Church orosagia rwa Bondo, Professor David Kodia, otebirie abarai abange ba gesiasa b'amatuko aiga nigo bakorua chibesa erio kogora abananchi kobabwatia mamincha nomosike Raila Odinga oyio orenge kobarwanderera gose korwanderera oboronge bw'oboene bwa abanto bonsi. Omorikito Innocent Onyango agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Ritaturi ri'omosunte nigo rire ase ababwatani ba nyagosira Raila Odinga. Boigo, ogokwa kwa Raila Odinga nigo kwarentire amo abakoiyekerwa egetega ekemo naboigo abatakoiyekerwa. Ase emisa y'ogosabera omobere oye, Morandia Professor Bishop David Kodia bw'ekanisa y'Ekianglikana korwa ase orogongo rwa Bondo, Ere buna Daudi, nigo aruta entugokora goetera enduruche ye ring'ana gochia ase abarai be ching'encho chionsi ase ogotatenenera oboronge na korwania obokurumi. I am addressing you when I'm the Spirit of God to proclaim that God wants us to do things right all the time, everywhere, so that Kenya could be free and all of us could be free to live in a united nation of our republic. Amarandia ayio arorekana kogokerwa nabange, Morandia Daudi nigo ateba, Nyagosira Raila Odinga nigo arenge gotumia chinguru na ebirengererio biaye ase enchera endonge. Ase atebire, nigo are koagacha chingoro chi'Abakenya mamincha na abanasiasa b'amatuko aya bare gotumeka chibesa chi'obokurumi erio kogora Abakenya. That never use the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts. That wherever you are, you must give part with money. And woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. As we celebrate the life of Baba, is how do we employ, how do we use, apply the power to proclaim that God has given us for the good of the nation, for the good of all of us, for the good of humanity. Moerio, Omosomba o Nyasae David nigo asabire eamate ya Raila Odinga na Abakenya erio Nyasae anyare koba kobaagata nobwanchani bwaye. That in the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead. Innocent Onyango, Ensoko TV.